Ilôn na geuwasiet lé Abu di Langkawi bak lôn. Abu Langkawi, duri ka? Ha, Abu Ishaq. Watée lôn jameun lôn keuneuk meukeuluwarga, kareuna ilôn na tinggai di Langkawi, watée nyan kamoe, glah kamoe neuseumeubeuet lé Walid. Ha, nyang saboh glah kamoe, latin kamoe neuseumeubeuet lé Walid Ibrahim. Ha, Walid Ilega, glah lôn neuseumeubeuet lé Gurée Nawawi dari Lhok Nibong ataupun Abati. Ha, Abati Blang Jrôn uroe nyoe Nibong. Lôn glah nyan. Ha, nyang latin lôn neuseumeubeuet Walid, dudoe barô gabong. Ha. Watée nyan, kamoe tinggai Langkawi. Kareuna ilôn lôn meugurée ngon Abu, walaupun nèk tu nyan, tapi watée tinggai bak Abu, selain daripada seumeubeuet aneuk miet, kamoe uroe na beuet ngon Abu. Adapun watée malam hana beuet aneuk miet, beuet ngon Abu. Óh watée lôn keuneuk meukeuluwarga, lôn jak teumanyong bak Abu. Hai lôn jak lagée jih. Lôn peugah ceurita singkat bak droen, geuwasiet lé Abu bak lôn. Meunyoe jeuet ata nyan lôn peugah bak droen, berarti, alhamdulillah, meunyoe teuka di hanjeuet, berarti na anggab laju hana cocok, lôn jak peugah ata nyan. Teutapi ata nyan payah tateupeue lé geutanyoe lagée nyoe. Geukheun lé Abu bak lôn, "Nyai gata aneuk meutuwah ka taneuk woe gampông, ka taneuk meukeuluwarga. Berarti gata ka jeuet keu ureueng tuha. Gata ka tawoe gampông nyan ka tuha gata. Nyai gata ka tabeureumasyarakat. Lôn peugah bak gata aneuk, bak gata na geubri sesuatu lé Allah." Ha, bak gata na geubri sipeue-peue lé Allah. Ha, ngon tamita-mita, ngon tausaha-usaha, na geubri lé Allah Taala, Allah Taala na geubri bak gata intan, Allah Taala na geubri bak gata peurmata, Allah Taala na geubri méuh bak gata. Amanah lôn bak droe keuh, bék kaikat méuh bak takue asée. Nyang keudua, bék kapeuduek intan ngon beurlian lam babah bui. Bék kaikat méuh bak takue asée, bék kapakée méuh bak asée, bék kapakée intan bak bui. Lôn kheun hana muphom. Ci Abu peuteuntée, ci Abu peuaceh. Nyan meunyoe bahasa Aceh lagée nyan lôn hana mo. Neukheun lé Abu, "Nyang lôn peugah bak gata bék ikat méuh bak takue asée, bék peugah huköm keu ureueng nyang han item tulông agama Allah. Pakon ibantah, hina agama, dan terkadang-kadang salah agama Allah lagi." Bék kapeugah huköm keu ureueng lawan Allah. Kiban cuntoh, Abu? Cuntoh, kupeugah. Ureueng teungoh ibloe buntut. Teungoh ikira lumbôi buntut. Teungoh ipeusapat cit. Dang-dang diulah péng lé cangguek. Nyan bék kajak peugah hareuem. Pakon? Hai beutôi. Salah-salah bak-bak kah nyang na lumpoe nyan. Tapeugah bak ureueng teungoh geubloe buntut, teungoh geubloe buntut, meusti nyang geubloe dua lhèe, teubiet u peuet. Sineuk-neuk ithèe. Hana le-le that ithèe lom buntut. Bloe dua sa, teubiet dua dua, bloe dua dua, treun dua sa. Ha, bloe 17, teubiet 18. Han jeuet-jeuet that, geubloe angkat tembak. Iteubiet angkat cawiet. Igoe sineuk-neuk keudeh. Umu bacut-bacut keudeh, hana geuthèe. Tajak that, bék neubloe nyang hareuem. Nyang keudeh nyang teungku, ngat sigoe tapiôh, bak droe na lumpoe saboh ngat sigoe tabloe. Nyan peue huköm keu geuh nyan? Geupeu-ulok-ulok agama Allah. Bék peugah teungoh geubloe buntut. Pajan sit tajak peugah huköm hanjeuet bloe buntut, lheueh geubloe nyan. Nyang gèt tapeugah lheueh talo. Ngat geupeudeh. Bék jak peugah huköm tinggai seumayang, tinggai nyoe, tinggai jih bak ureueng hana seumayang. Peue teuma sipeugah bak ureueng hana seumayang? Beuet. Bék tadeuet, bék tapeugah nyan hana seumayang ukoh takue. Nyan mawai-wai kong. Nyan jih beuteuhiap droe. Óh lheueh nyang keudua, nyoe bahagian daripada pertanyaan nyoe. Intan peurmata bék tajok bak bui, arti jih kiban phom. Bék tajak peugah ileumèe hikmah bak ureueng hana turi Allah. Ruqyah nyoe sesuatu nyang tak nampak, kon lagèe seumayang ku buet jaroe, tiku, rukuk, iktidal. Ha, kon perbuatan zahiriah. Ruqyah nyoe keumalon. Oh na pulan, oh na pulen, oh lagée nyoe, oh lagée jih. Ilmu ruqyah nyan semacam ilmu nyang ruqyah geuh bak aulia-aulia nyan kasyaf. Na kasyaf, na ruqyah. Meunyoe kasyaf terbuka hijab. Meunyoe ruqyah tanpa hijab sama sekali. Meunyoe kasyaf na tingkatan, meunyoe ruqyah tingkat tinggi. Adakah orang yang berbicara ruqyah itu, dia itu makam tingkat tinggi? Dan nanggon, hana payah. Ruqyah nyan meurajah. Nyang biasa tamuphom geutanyoe, ruqyah nyang tanyoe muphom, padahai ruqyah biet-biet jih. Ruqyah bak Rasulullah, mata até Nabi nampak semuanya. Meunyoe ruqyah nyang muphom ureuëng geutanyoe, ata geu-eu bak TV. Baca ayat, kontak ureuëng. Ha, tanyong soe kah, soe kah soe lôn, pakon kudui kah, pane ka teupat lôn. Pane bereh ku nyan buet. Hai dak tanyong soe kah soe lôn, pane kuduri kah, meudrong meulah ku teupat soe droe ku. Nyan pajan teupat, nyan kon ruqyah ngku. Pane ruqyah nyan teutreh. Hai dak meudawa ngon jih. Ha, kon nyan. Jadi, ata nyang nyan, meunyoe teukeudi meunyoe memang jeuet keu bimbang orang banyak, na wasiat dalam agama tanyoe. Jangan engkau kerjakan sesuatu, jangan engkau berbuat sesuatu di hadapan orang banyak yang setelah kamu mengerjakan banyak pertanyaan yang tak bisa kamu jawab. Pakon nyan timbul pertanyaan-pertanyaan, artinya timbul kecurigaan dalam ureuëng nyang hana muphom. Dalam pandangan agama bagi, hanjeuet. Bahkan hanjeuet, goe roh mupat goe. Ureuëng yang berbuat sesuatu sehingga menimbulkan dosa bagi orang lain, maka itu tak boleh. Nyan.